Orang berarti bisa menilai sahabat yang baik, sahabat yang berpura-pura, sahabat yang benar-benar tulus. Itu kan lo bisa rasain lo sendiri. Kan gue pernah bilang, gue hidup di dunia ingin berbuat baik kepada siapapun, ingin memberikan kebahagiaan buat siapapun. Karena dulu gue orang susah. Sampai dulu adikku yang kecil, rumah gue di Cipinang, di pinggir kali. Itu rumah gue tuh udah banyak tikus suka pada masuk. Adik gue bilang, Yoga, beli rumah dong, biar kaki Rosa gak digigit lagi sama tikus. Kan sedih, Pi. Makanya